3, 2, 1, via! 3, 2, via! 3, 2, via! 3, 2, via! 4, via! 5, via! 5, via! 5, via! 5, via! 5, via! 3, 2, 1, via! 5, via! 5, via! 5, via! 5, via! 5, via! 6, via! 5, via! 4, via! 10, via! Ah! Toh, hai vinto! Grazie a tutti